Au. Kau nyangkut ke rumah aing no. Ah, enggak, ah. Ya, ayah nyingok bola kami dak ya? Bola apo dio, Bal? Bola ya, bola kasti warna ijo. Ah, katik, katik, katik. Tadi tu masuk ya pas kami main, masuk rumah. Bola masuk rumah deh, lah pecah-pecah ke galo mayang. Ah, ini awak lah kuliah. Ini ngajak budak kecil main bola. Pe, balik, Pe. Woi, Ayat, ayo main bola lah sore ni ni. Katik bola. Bola kemarin mano galo? Nyangkut rumah Mang Aing galo, ah. Itu sokong ambek apo? Beli bola baru. Apo dio ini, oi? Ah, biarlah. Aku be nomboknyo. Oi, Ayat! Bola baru. Main kito. Indonesia. Indonesia. Tendangan godek geledek. Nah, nyangkut lagi. Iya. Lagi Amadun main. Eh, apo dah? Ambek bola, Mang. Oh, ambek lah. Siap. Ah, semua ribut. Itu sokong ambek apo? Beli bola baru. Aku be nomboknyo. Bola baru. Main kito. Yo, calon madon, guys. Calon madon, guys. Ah, madon. Madon. Pertemuan yang kuimpikan ini jadi. Satu, dua, action. Nah, nyangkut nah. Kamu tuh, Bang. Nyingok, nyingok jendela. Nah, nyangkut nah. Ulang, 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 ulang. Action. Nah, ate Arfan. Action. Nah, ate Arfan nah, lemak balik weh. Salah, salah. Siap. Siap, Don, Don. Kamera roll and Eh, diam, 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 diam. Eh, diam dulu, diam dulu, jangan pe, jangan pe. Oi, rakyat. Ayo. Kamera roll and action. Bola nyangkut di rumah Mang Aing galo, Amadun. Kita CK be apo? CK, eh? Alah, apa sih itu selalu? Oke, siap, and action. Nyangkut di rumah Mang Aing galo, Amadun. Jadi kamu katik bola galo? Iya. Di. Iya, lu tahu. Action. Alah, kelabu nyengker. Satu, dua, tiga. Action. Satu, dua, tiga. Oh, jangan ke kamera ya. Satu, dua, tiga. Kaget, oi. Kaget ketawanya. Kaget, kaget. Kaget, masa aku tahu yo. Kamera roll. And action. Nah, sip, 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 sip. Oke, satu, dua, tiga, action. Iya. Pe, balik, Pe.